السلام عليكم، أزول فلاون ماتهليض. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. جيت ندير حبابنا اليوم la vidéo هذه، elle est un petit peu كيما يقول لكم يعني elle va parler de sujets divergents et convergents dans certains points. يعني c'est un peu tous azimuts. يعني c'est des choses تاع l'actualité وحوايج جدد شفتهم هكذا récemment ou commenter على quelques vidéos que j'ai regardées à gauche et à droite. على بالكم يعني en tant que personne اللي عندي une chaîne YouTube نشوف des fois هكذا l'actualité تاع البلاد. راكم تعرفوا يعني في ال moteur de recherche de YouTube، في la barre de recherche, je tape Algérie ولا الجزائر هكذا ونشوف جديد و les vidéos اللي راهم يدوروا والناس واش تهضر. و parmi يعني les phénomènes اللي شفتو، je savais pas، والله ما على بالي، بالك y a des abonnés qui devaient le savoir. شكيب خليل عنده une chaîne YouTube. السي شكيب خليل عنده une chaîne YouTube. Je l'ai découvert، والله ما كنتش عارفها حتى طحت في une vidéo. انا قلت بالك دار une vidéo par hasard هكذا يهضر على le sujet يعني principal, c'était la nouvelle loi تاع les hydrocarbures. ومن بعد j'ai cliqué dessus، شفت effectivement عنده مده بالك 2-3 ans ولا plus راهو يدير les vidéos، يهضر على la politique générale في البلاد، يهضر un petit peu على les finances, un petit peu يعني sujets divers et variés qui touchent l'Algérie. Je me suis dit والله غير نشوف la vidéo هذه. تبعتها، يهضر على قانون المحروقات. يعني la réaction تاعي première, bon انا يعني je vous dis sincèrement ce que je pense de Shakib Khalil. Shakib Khalil, au point de vue compétence ou au point de vue يعني CV ou ses connaissances في المحروقات sont indéniables. كاين بالك ناس يقولوا لي non, même l'élocution, c'est pas quelqu'un qui est connu pour son élocution. بصح au niveau يعني كيما يقول لكم compétence في ال domaine تاع المحروقات، que ça soit du très haut niveau من la gestion, les finances تاع المحروقات، la technique ومنا، يعني c'est quelqu'un qui est calé, qui est calé. هذه ما نكذبوش. ما تنساوش باللي كان ex يعني ancien directeur تاع l'OPEP quand même. يعني باش تحطوك المنصب هذاك، باش المنظمه العالميه هذه تعطيك المنصب هذاك، c'est que tu es quelqu'un de compétent في ال poste هذاك. هذه bon يعني au niveau يعني connaissance générale و CV تاع شكيب خليل dans l'ensemble. يعني faut pas نكذبوا على نفسنا، انسان calé في ال domaine هذا. Mais ولكن سي شكيب خليل، شكيب خليل كي جابو بوتفليقه، la première action اللي دارها مع بوتسريقه à l'époque, c'est que ils ont يعني كيما يقول لكم ماشي limogé, il faut que je trouve le mot, ils ont mis fin à une organisation كانوا فيها un petit peu de tout، يعني des politiciens, des financiers ou des techniciens de Sonatrach. كان اسمه le Haut Conseil à l'énergie. في هذاك الوقت كانوا يتلاقاو كي يجوا كيما يقول لكم tu sais, avant de voter les budgets في ال parlement, je crois une fois par an à peu près ولا tous les 2 ans، يتلاقاو يهضروا يعني stratégie financière et pétrolière surtout الجزائر. C'est-à-dire كانوا des fois يجيبوا تعديلات للقوانين، يقول لك هذا القانون ما يمشيش مليح، دوك نحيوه نبدلوا قانون من حوايج من هذا القبيل. Ça marchait très très bien. كي جا سي شكيب خليل ومع بوتسريقه بوشريطه نحاوه، ils l'ont sauté. Du coup ولا ministre de l'énergie et هو le patron تاع Sonatrach, c'est-à-dire il avait la double casquette. Il était décideur de tout. C'est-à-dire بوتسريقه عطالو اليد على كاع المحروقات الجزائريه، قال له هاك réformer وخدم ودير. D'accord. Le bilan تاعو dans l'ensemble، كاين ناس يقولوا لي باللي باع البلاد et tout، بصح dans l'ensemble ما تنساوش que نقدر نقول لكم من 2005 حتى ل 2010 à peu près، حتى ل 2008 2010, l'Algérie n'a jamais eu autant de réserves de change. C'est-à-dire, il y a des choses qui ont marché sur le plan تاعو. D'accord. Mais entre deux, واش صرا؟ صرات l'affaire تاع كيما يقول لكم Saipem هذيك ومع بجاوي، وراكم تعرفوا درت لكم une vidéo dédiée لل sujet هذا و rentrer un petit peu plus dans le détail. يعني l'affaire Sonatrach 1, Sonatrach 2، هذوك القضايا، وهو راح الماريكان ومن بعد هذيك. خرج حكم بالقبض عليهم، بعد هذيك بوتفليقه l'a annulé. المهم يعني malgré ses compétences و malgré سقم حوايج، بصح هردها énormément في d'autres choses. C'est-à-dire, on va dire, bilan techniquement et financièrement parlant 50-50. بصح كي دخل في قضايا تاع سرقه واختلاس ومنا، il a été blanchi par بوتفليقه derrière والجماعه. Mais tout le monde sait que Chakib Khelil, son nom a été cité par la justice italienne ou par d'autres justices à travers le monde pour des pots de vin ou ou des comptes offshore، وخرجوا في ويكيليكس بلي عنده الدراهم، des comptes offshore، خرجوا des vidéos وين كان dans des fondations في واشنطن يروح يسيني des chèques comme il voulait. كاين même une fois واقيل pour une fondation عطى لهم un chèque تاع 1 million de dollars. المهم يعني بلا ما ندخلوا في les détails، يعني il y a eu كيما يقول لكم، كيفاش نقولوا، شغل au début جابها bien، دار حوايج ومن بعد هردها هردها يعني d'une manière indéfinissable à la fin. Donc le bilan تاعو، الانسان واش يشفى على l'action تاع انسان، même au début دار حوايج مليح، يشفى surtout les dernières actions, c'est-à-dire la présence تاع بنادم تفكرك باللحظات الاخيره كي يكون معاك. اذا يجيبها la journée كاع معاكم، بعد la fin يربح لك العيب ولا يسرق لك حاجه ويروح، tu gardes un très très mauvais souvenir و avec la mémoire sélective تنسى هذاك الحوايج، les bons moments، تتفكر غير le mauvais moment تاعو. Donc شكيب خليل هضر على la loi هذه جديده تاع المحروقات وقال لك à la fin, je vous invite à regarder la vidéo، ما ديرولوش les vues, mais j'invite les abonnés à jeter un coup d'œil quand même باش تشوفوا يعني la médiocrité تاع الانسان، و je pense qu'il a perdu la boule، يعني هبل، مازال يقدم في وجهه قدام الغاشي، يعني وجهه vrai cuir، ما يحشمش الانسان. انا هذا pour moi، كيما يقول لك، وين الشعب il a une très mauvaise image de toi وراك داخل في قضايا اختلاس وسرقه و t'as été blanchi par le gouvernement بوتفليقه والعصابه، وتبين وجهك في انترنت وتهضر بكل فرح وسرور. Donc franchement, à la fin de la vidéo قال لك: j'espère que cette loi ان شاء الله تجوز pour le bien du pays. Donc pour le bien du pays. يا سي شكيب خليل، الحكومه اللي جبدت هذا القانون هذا، ماشي هما جبدوه du chapeau، انت اللي بديت تريتيه الاول مع هذاك l'ex-conseiller اللي كان في la Banque mondiale، هذاك الصهيوني الامريكي اللي جبتو الجزائر، قعد حتى ل 2010 في الجزائر، كان يخلص، il paraît que en gros pour l'action de conseil qu'il a donné à Sonatrach دا واحد 3 millions de dollars الانسان هذايا. وبلا ما نحكي لكم، il était nourri, logé, blanchi، ما عنده zéro frais، دا 3 millions de dollars pour l'action هذيك وراح. كانوا كاينين des bureaux de consulting canadiens et des bureaux américains عطاو l'avis على les lois تاع شكيب خليل، avis, un avis, c'est-à-dire بعثوا لهم القانون هذاك par fax ولا je ne sais pas، قراوه، ريبونداو 48 heures après، قال لك oui, c'est bien ولا c'est pas bien. داو 600 000 euros de chèque هاد la société canadienne هادي. C'est-à-dire هاد la dilapidation، هو مع اللي كان ساكن في les États-Unis، donc الدراهم، le chèque تاع سوناتراك كان عنده، ولا يسيني à gauche, à droite، يعطي لواحد les bureaux d'études، واحد les كيما يقول لكم les avocats conseils هكذا fantoches. Il paraît que même les adresses ما اكزيستيوش. كاين ناس فيريفيو في نيويورك، قال لك هذا l'avocat اللي jamais soi-disant كان في la Banque mondiale، jamais كان في la Banque mondiale، cabinet inexistant à New York. المهم يعني c'est opaque وداخل في واحد المعمعه، واحد كيما يقول لكم واحد الشبهات qui font يعني qu'à la fin الشعب il est blasé. كي يسمع اسم شكيب خليل يتفكر سوناطراك والسرقه وفريد بجاوي والجماعه، على بالكم القضايا الكبرى هذوك اللي صراو مع سويسرا و les comptes offshore وما يشبه. Donc شكيب خليل، نهضرها لك انا solennellement, malgré tes compétences dans ce domaine ou la trace que tu as laissée qui est indélébile sur les hydrocarbures algériens، وبعض القوانين اللي جبتهم يعني qui sont catastrophiques pour les générations futures، اعطينا بسكات، الله يجازيك، الله يجازيك. كما يقول لكم من الحكمه، الانسان حاشاكم quand il chie dans la marmite، حاشاكم، سمحوا لي، j'ai pas l'habitude d'utiliser ce genre de terme, à un moment donné كي مرقها ولا يفيقوا لك، اجبد روحك و tu tires ta révérence و vis ta retraite aux États-Unis هكذا tranquillement. ما تزيدش تدخل روحك في t'as assez كيما يقول لكم foutu le bordel في سوناتراك. اجبد روحك, essaie de te faire oublier كيما يقول لك, باش الاسم تاعك يتنسى بالك à travers le temps, d'accord? الاجيال الجواد جدد ما يعرفوكش, c'est-à-dire même les nouvelles générations اللي ما يعرفوكش. Tu es en train de t'impliquer, de laisser une trace sur internet والناس تولي la risée تاع le monde, ومازالك تدخل في روحك. والقانون هذا, j'espère que يجوز و ça va faire du bien à l'économie du pays et tout. Donc هذه النقطة هذه, c'était pour vous illustrer يعني la médiocrité تاع انسان كبير وجايح, comme on le disait حنا في البلاد زمان. والانسان des fois على بالكم يخرف, بالك يلحق بواحد l'âge, يفوت يلحق ديك 70, يفوت 70 يولي يطرش برك. Donc الله يهدي ما خلق. و je pense que tu as pris assez d'argent pour finir tes jours sans avoir besoin de travailler ou sans avoir besoin de dire des bêtises sur internet. Donc هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية اللي حبيت نقصرها لكم عليها, على les églises هذوك protestantes اللي تغلقوا في بلاد قبائل. Donc بلا ما ندخلوا في العمقات, انا درت لكم واحد le sujet, قصرت على هاد pareil. يعني je pense que la palette de vidéos est assez large, il y en a pour tous les goûts. Après, vous êtes d'accord ولا vous n'êtes pas d'accord. هذه يعني c'est des points de vue personnels. C'est des points de vue personnels des fois. Je le dis quand c'est des points de vue personnels. Quand c'est des trucs rationnels وبلا عاطفة, je le déclare aussi. Donc النقطة هذه très importante. على بالكم حنا في بلادنا عندنا une minorité protestante. Donc تابعين l'église américaine. D'accord. هذه النقطة الأولى. عندنا des églises catholiques classiques. D'accord, اللي مجريين par يعني تابعين كما يقول لكم l'église française à la base, كيما Notre-Dame d'Afrique ou Sacré-Cœur ou les autres églises dans les grandes villes. هذوك مجريتهم كما يقول لكم le diocèse تاع فرنسا. هذوك معظم يعني الناس اللي يروحوا ي pratiquent le culte catholique في بلادنا, c'est des coopérants, c'est des expatriés وصوالح من هذا القبيل. Donc le gouvernement algérien عاطي لهم les agréments يخدموا, و c'est le ministère تاعنا تاع les affaires religieuses اللي يعني معاونهم pour les frais. و je crois que même les prêtres هذوك يخلصوا من ال ministère des affaires religieuses. بالك راني غلط, mais normalement je crois que يعني داخله carrément في ministère des affaires religieuses, parce que il gère toutes les affaires religieuses, يعني كاع les minorités في بلادنا. وعندنا جزائريين, ils ont choisi de changer de religion, خيروا يبدلوا دين. هادي على بالكم c'est très très compliqué هذا le sujet هذا. C'est un sujet كيما يقول لك qui va وين الجزائري il est à fleur de peau. بصح حبابنا, كي تدخل في عقيده, c'est-à-dire العقيده وشنو؟ حاجه طاح في صميم قلب الانسان ولا عقله ولا داخل في ال cerveau تاعو. انت راك عندك معتقد ولا عندك un principe ولا عندك une ligne de conduite ولا عندك حاجه في راسك في الذات تاعك, elle existe. ما نقدرش انايا نجي نحيها لك بالعنف ولا نحيها لك الدراع ولا نقول لك الدراع درك هذيك حبس هذا الدين راك خيرته جديد وعاود ولي دينك القديم ولا ما ت pratiquer aucune religion. ما نقدرش. Y a personne qui peut s'immiscer في le choix religieux و le choix تاع يعني la foi تاع انسان. C'est pas possible, ما تقدروش. كيفاش يعني كيفاش نفهمكم؟ السلطه اللي راهي كاينه درك هذيك, le régime اللي algérien qui existe actuellement, كيفاش يحب il empêche des gens de pratiquer une religion? Ce n'est pas possible, مستحيل حبابنا, ما تقدرش. رانا حنايا جزائريين, on vit en Europe, on vit aux États-Unis, on vit en Asie, on vit partout. العقيده اللي عندي لداخل, انا اللي جبتها معايا avec ma valise, مازالها عندي لداخل, مازال المعتقدات تاعي والطقوس تاعي و la pratique تاعي مازالها عندي في قلبي وفي راسي. يجي نتايا دركاتيك, supposons يجي واحد درك يكون راني عايش, يقول لي رمضان c'est bizarre, ما ديرش رمضان, ما تجيش تصلي ولا ما ديرش العيد ولا, c'est pas possible. بالك même من باب القمع, لو كان تقمع زعما غدوه يقمعونا, يقول لك bon المسلمين نبداو نقمعوا فيهم, on va les réprimer, بالك برا je leur fais plaisir, نقول d'accord, j'ai plus le droit de pratiquer يعني ma religion, نحبس. بصح في l'intérieur تاعي العقيده تاعي ما تبدلش. C'est-à-dire نعطيك مظهر, نعطيك une image هكذا, نقول لك oui d'accord, راني معاكم منا, je fais rien, je pratique rien, بصح à l'intérieur نقدر نكون. يعني مڨاردي ma croyance و ma foi. ما تقدرش الانسان, tu peux pas. يعني واش حب ال message حبيت نوصلو حبابنا والناس هذوما اذا منهم يسمعونا, tu peux pas t'immiscer في la foi تاع انسان. هاد الناس هذوما, c'est des Algériens, ils ont choisi de changer de religion, ولاو يعني des chrétiens protestants تبع l'église protestante américaine. ما تقدرش انت تقول له حبيبنا بدل دين ولا arrête de pratiquer cette religion, c'est pas possible. من حقه يا ودي بشر ربي سبحانه خلقنا. ياك رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول لك لكم دينكم ولي ديني. N'a pas obligé les gens à suivre sa religion. ما تقدرش t'obliger انسان تقول له دينك ما تطبقوش في هذه البلاد هذه. هو il te fait la réciprocité في بلادو يقول لك درك هذيك ما تزيدش تبني الجوامع ما تزيد تصلي ما دير les tenues religieuses تاعك نحيهم ما تقدرش les traditions. على بالكم c'est un paquet هاد كيفاش يعيطوا لها المله. المله فيها un package لداخل فيها تقاليد traditions فيها une foi ولا une religion فيها طقوس فيها كيما يقول لكم بزاف حوايج يعني qui font la structure تاع une personne. ما تقدرش انت تجي تقول له لا لا نحي لك حاجه من une des composantes qui font الهويه تاعك انت كانسان ولا comment vous dire ولا المله تاعك كانسان. ما تقدرش, c'est pas possible. C'est-à-dire même تقمعهم يعاودوا يتلاقاو في كراجات ولا في ديكيات ولا في غابه ويكملوا يبراتيكيو. ما تقدرش تمنع الناس. وعلى بالكم الضغط quel que soit الانسان مادامك تضغط على الدين والعقيده تاعو مادام يزيدوا الناس, ils vont adhérer à sa cause. C'est-à-dire تولي هذاك الانسان تنحقر aux yeux de tout le monde. هكذا الناس واحد اخرين ils vont بالك même يعني lui donner bien de cause ويتبعوا sa cause, ils vont adhérer à sa cause وبالك كاع يتبعوا دينه كاع. C'est-à-dire القمع ماهوش مليح القمع ما راهوش مليح même avec les gens اللي ما راكش d'accord معاهم, c'est pas possible. حبابنا هاد النقطه لازم نفهموها parce que j'ai vu beaucoup de vidéos و les commentaires et tout تاع الناس. ما تقدرش. C'est-à-dire حنا هاد الخدمه هادي en amont. وعلاه كي كانوا يجوا les Américains هاد الامريكان هادو كانوا يدخلوا هاد les pasteurs يجيبوا في الحقائب فيهم الكتابات لداخل وحكموهم. كاين اللي حكموهم les gendarmes حكموهم la police حكموهم حل فاليزا لداخل صاب كتابات تاع l'église protestante هذه. وعلاه ما تدخلش انت لو كان راك راجل حكم هذاك الامريكان هذاك ال pasteur دخلو للحبس. هذاك الانسان اللي جا ديال prosélytisme هذاك هو يتحكمو ماشي تحكم هذاك اللي راح. Est-ce que راح بالك c'est possible راح في هاويه ولا في جره تاع الناس هكذا ولا il a choisi par lui-même. بصح هذاك يعني c'est comme si que tu réprimandes le consommateur تاع alcool parce qu'il a abusé ولا tu réprimandes un consommateur de drogue وال dealer تخليه يدير واش يحب. هنا واش حبيت نفهمكم يعني le dealer, tu le laisses libre و tu réprimandes le consommateur اللي مبلي ولا اللي داوى في الجره ولا اللي غلط ولا راهو dépression مانيش عارف انا ما يعني il s'est mis en marge de la société هكذا ولا كيما يقول لكم il s'est marginalisé lui-même. Des fois الانسان il se marginalise يروح vers les extrêmes ولا يروح بحوايج ماشي ملاح. Donc tu بدا t'attaquer le producteur وتبدا t'attaquer البائع وهذاك ال consommateur ما دير له والو. هذا واش حبيت نفهمكم هذا هو ال message. C'est-à-dire les Américains داخلين خارجين كانوا يديروا prosélytisme والجدارميه والبوليسيه يحكموهم في كل virage ماشي مره ماشي زوج. انا كنت نقرا il y a des années de ça déjà نقرا des fois la presse en ligne algérienne الجيران نتاوعنا يقول لك جا pasteur واحد من افريقيا واحد جا من l'Asie واحد حكمنا امريكا, surtout les Américains كانوا يحكموا منهم بزاف. قال لك داو حققوا معاهم بعد طلقوه. اذا راك راجل اذا راكم رجال روحوا حكموا هذاك ال citoyen américain اللي مكتوب في ال passeport تاعو citoyen américain مكتوب هذا ال citoyen هذا اللي حامل هذا الجواز هذا امريكا تضمن فيه وتروح تجيبه اينما كان. اذا انت ما نعرفك راجل حكمنا citoyen américain دخلوا للحبس pour prosélytisme وتشوف اش يديروا لك في la Maison Blanche. ولا تحقر ال local مسكين والقاوري طلق القاوري روح قال معليش انت جيت t'as distribué الكتابات هنا و t'as prêché ta religion حكمناك نحققوا معاك نديروا لك expulsion cachée روح تدخل لبلادك. وتاوعنا القزول والحبس و répression. Non, la répression, قلت لكم كاين واحد القوانين نشوفوا ربي خلقهم في الطبيعه. الضغط يولد الانفجار, la pression provoque l'explosion. هذا هو الضغط, c'est-à-dire هذا الضغط مادامك tu réprimandes les gens, مادام les gens هذوك بالك vont se repousser dans le retranchement ويروحوا l'extrême, يروحوا لواحد الحوايج اللي ماشي ملاح. Donc هذا هو ال message que je veux transmettre. يا خويا حبيت تبدل الدين, tu veux changer de religion ولا changer de foi, الله يسهل عليك. برك واش نقدروا نديرو؟ دير قانون اللي يمنع le prosélytisme, c'est-à-dire le démarchage, le porte-à-porte, la distribution de livres. تقدر تمنع par exemple le démarchage في les collèges, في les lycées, في les universités, اشياء من هذا القبيل. بصح انسان الى décidé ولا جماعه décidaو يتلاقاو في des quais ولا يتلاقاو في كراج ولا في قبه هكذايا ويديروا طقوس تاعهم, الله يسهل عليك حبيبي، الله يسهل عليك. انا مادامك ماكش tu réclames plus, ماكش ت réclamer plus, c'est-à-dire كيما يقول لكم واحد الصلاحيات اكثر، يا خو ماكش déranger ني، ما راكش déranger ني, d'accord? و après, faut se poser une question philosophique: وعلاه الناس هادوما بدلوا دين؟ Déjà ما كاش اللي دخل في ال débat هذا. وعلاش؟ كيفاش كانوا زادوا في بلاد اسلام ومسلمين، وعلاه بدلوا دين؟ Posez-vous la question, posez-vous la question, تلقاو la réponse. La réponse, j'espère que normalement les abonnés فهموها. الناس des fois على بالكم قلت لكم من الضغط، من la pression، من les événements اللي صراو dans certaines régions, parce que حنا هاد النقطة هادي راهم حصلوا مع بلاد قبيل، بصح ما تشوفش كاين في الغرب وفي الشرق وفي ال sud. Les églises هادو ما كاينين، كاين partout في كاع les ولايه. كاين في باتنا، كاين في عنابه، كاين في وهران، كاين partout, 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 partout. لو كان تبسشوا à gauche, à droite، تلقاو partout. الناس وعلاها راحت تبدل الدين؟ C'est-à-dire quelque part كاين un malaise social ولا un malaise culturel اللي خلق الناس هذوما وجعلهم يبدلوا الديانه, c'est-à-dire ils ont été blasés à un moment donné في حياتهم ولا traumatisés ولا صراو لهم حوايج اللي جعلوهم يرتد على الدين هذاك ويقول لك non، انا هذا الدين هذا ما يساعدنيش, d'accord? Donc au lieu de donner، حنا نزيدو كيما يقول لكم نحسنوا l'image تاعنا sociétale و les gouvernants تاعنا يعطوا une autre image ويسيو يروحوا معاهم بواحد المعامله التي هي احسن، يديروا une étude كيما يقول لكم approfondie تاع هذا ال phénomène هذايا، بالك يلقاو حلول وين ils vont stopper le phénomène à terme. Non, la répression، القزول والتكسار والتخرب وما يشبه. Donc قلت لكم اللي حب, celui qui veut combattre quelque chose يروح la source. ما تروحليش انا للمستهلك, tu vas pas voir le consommateur, va voir la personne qui produit هذاك ال produit ولا لا يتبيع l'idée هذيك. ما تروحليش انا للمستهلك، المستهلك مسكين هو مستهلك, d'accord حبابنا؟ Donc هذه النقطه ال deuxième. هاد la vidéo, elle est un peu كيما نقول لكم diverse et variée parce qu'il y a pas mal de sujets. وكاين واحد le sujet dans la foulée هذا تاع les minorités اللي ولا الناس اللي تطلب حقوقها الدينيه والحقوق تاعها تاع المعتقدات بلاد واحد اخرى. شفت واحد la vidéo تاع واحد الانسان دار فيديو قدام, je crois, l'ambassade تاع l'Algérie في باري، هضر علق العلاميتو الى انتقد، ماشي انتقد، يعني c'était pour protester على الناس اللي رماو الزبل، حاشاكم, qui ont jeté des poubelles devant l'ambassade d'Algérie. Donc هاد النقطه on est tous d'accord, normalement on est tous d'accord, ويعني je le dis انايا من هذا المنبر solennellement باللي je suis contre هذه تاع ترمي الزبل. C'est quand même يعني territoire algérien، العلام تاعنا طالع من الفوق. Malgré ما راكش d'accord مع السياسه اللي راهي منتهجه actuellement ولا t'as d'autres opinions، ما ترميش الزبل حاشاكم، quel que soit يعني ta façon de voir les choses ولا ta manière de penser ولا comment tu vis l'actualité politique في بلادنا. ما تروحش ترمي الزبل قدام ال consulat ولا l'ambassade. حبيت تعبر يا خويا، دير demande وروح manifester à côté، جبد العلامه تهضر، جبد des pancartes. بصح ترمي الزبل, tu craches ولا tu urines ولا dans des endroits symboliques qui symbolisent بلادنا, non. هاد النقطه on est tous d'accord. بصح في الفيديو plus loin هضر قال لك باللي حنا المسلمين في اوروبا وبالاخص يعني كان يهضر على فرنسا، قال لك رانا محقورين، ولادنا في les écoles ما عندهمش la viande حلال والنساء تاوعنا راهم. راهم كيما يقول لك وحده متحجبه ياغريسيوها ولا. Donc هاد le phénomène تاع العربي تاغريسا ولا كحالش يتاغريسا ولا des Chinois، راهم تشوفوا l'actualité، شوفوا l'actualité. هاد le phénomène تاع le racisme, c'est international، يصراو malheureusement même les pays les plus tolérants في le monde. شوفوا واش صرا في la Nouvelle-Zélande il y a quelques mois de ça. يعني واحد الشعب عايش dans l'apaisement, le calme، يعني عندهم واحد العقليه qui est extrêmement tolérante، هاو خرج مهبول فيهم راح دار زبله في الجامع. Ça existe. هذا malheureusement مرض، هذا مرض sociétal. هذا le racisme يجي مع انسان، c'est-à-dire لداخلو مرض، c'est une maladie, c'est comme la schizophrénie ولا يعني une autre maladie psychologique. كاين انسان ما يحملش الغير، ما يحملش l'autre، c'est-à-dire كاين ما يحملش les personnes de petite taille، واحد ما يحملش les handicapés، تلقى واحد ما يحملش كحالش، واحد ما يحملش الشناوة، واحد العرب، تلقى عربي ما يحملش كحالش، عربي ما يحملش les Chinois. Ça existe, ça existe. حنا في بلادنا وعندنا ماشي du racisme، عندنا du régionalisme qui est poussé à l'extrême, qui est poussé à l'extrême. شفت انا، j'ai connu des gens تلقاه من منطقه ما يحملش، يقول لك انا هذيك الراسه تاعهم هذوك تاع la wilaya à côté ولا je les supporte pas، لو كان نلقى نحرقهم بالنار. Imaginez-vous زعما بلاد وحده، علام واحد ونشيد وطني واحد ومله وحده وتاريخ واحد. Vous imaginez-vous? يعني هذا c'est un phénomène qui existe حبيبنا. وهذا الانسان قال لك ولادكم راهم ياكلوا في المصروع وما حبوش يديروا لنا اللحم حلال. كيفاش يدير لك اللحم حلال حبيبنا؟ كيفاش يدير لك وانت في la vidéo هضرت وقلت باللي انا je suis résident وجيت pour travailler؟ انت t'as fait le choix. قلت لكم واحد la vidéo il y a longtemps، قلت لكم خاوتنا، الانسان اللي il a fait le choix de faire sa valise, de faire son baluchon كيما يقولوا et de partir ailleurs, tu t'intègres ou tu assumes، واذا عطاو لك بلاصتك تخدم وتسكت، نقطه للنهايه. هذا ما كان، هذا ما كان. ما عجبكش le mouvement، شفت روحك بلاك محقور، tu es visé, tu n'es pas intégré, on n'a pas voulu t'intégrer، يا خويا tu retournes chez toi. هذا ما كان، هذا ما كان. بالك ça va choquer ce que je suis en train, mais c'est la réalité. واحد اللي زاد هنا، اللي زاد هنا, c'est autre, il a pas eu le choix. كاين ناس زادوا في اوروبا ولا زادوا في كندا ولا زادوا في الولايات المتحده ولا في l'Asie ولا في قطر ولا je ne sais pas، حل عينو صاب روحو في هذيك البلاد، il a été scolarisé, la langue maternelle تاعو هذيك la langue locale, il a été baigné dans la culture تاع هذيك البلاد et tout. هذاك ما تقدرش تقول له عاود fais retour à l'envoyeur, reviens dans le pays d'origine tes parents, c'est pas possible. يعني ça peut être un choix personnel dans certains cas، بصح باش تقول له non عاود ولا mais il est chez lui او il est chez lui. بصح انت اللي درت ال baluchon وجيت وراك résident ساكن تما وراك تقول راني خدام، جيت باش نخدم باش ناكل خبز، يا خو الخبزه هذيك انت ما كاش اللي حط لك كابوس ولا حط لك موس قال لك روح تخدم في فرنسا الدراع ولا روح تخدم في هولندا الدراع ولا je sais pas où. جيت انت برجليك، d'accord، درت فيزا ولا je sais pas، جيت انت برجليك تخدم، جيت على خبزتك. C'est-à-dire الخبزه هذيك اذا لقيتها مره اسرطها واسكت، نقطه للنهايه، ما نزيدوش نانسيستيو. و les gens intelligents فهموا واش حبيت نقول. هذا ما كان. ما تجيش تقول له يا خويا انا je veux des piscines pour femmes, je veux اللحم حلال في les cantines، ما يقبلش. Est-ce que حنايا، شوف باش تفهم une situation، نعطيك انا un conseil، ما شافي s'il va voir la vidéo ولا الناس sûrement بالك يروحوا يهضروا له، يديروا له بالك، j'espère بعض كيما يقول لكم les infiltrés في la chaîne هادو، des fois ils font des commentaires، قال tiens, بلادي 2020, il a dit ça sur toi. J'espère que يروحوا يوصلوا له le message. قلت لك tu es un débarqué، ديباركيت في بلاد، انت ديباركيت. كي انايا شخصيا راني débarqué, d'accord، حليت عيني ailleurs، كبرت ailleurs في بلادنا، تربيت منا، طاك جيت، j'ai décidé de partir, j'ai débarqué quelque part, je suis un débarqué. صدمت، donc ديت هذيك البلاد بثقافتها والمجتمع تاعها كيما راهو، d'accord. J'ai pris هذاك المجتمع ومن بعد j'ai filtré, j'ai essayé de garder les bonnes choses. J'ai démarré une nouvelle vie avec une nouvelle page, donc j'ai sélectionné mon entourage. Je me suis fixé un objectif de vie، قال لازم هذه النقطة نلحق لها إن شاء الله. والحمد لله j'ai pas mal avancé sur mes projets. بصح الحوايج الاخرين تاع اللحم، تاع ال piscine، تاع هذوك les à gauche à droite، نحيوهم. Faut délester ça, faut délester ça. Faut des risques. دوكا تولي تمشي في الزنقه وتشوف لا يشوف فيك de travers ولا تشوف لا يضحك عليك من بعيد ولا تشوف les gens qui te critiquent ولا ما فريتهاش تولي موسوس تولي مريض تمرض même لو كان يديوك مانيش عارف انا كيما يقول لك même une île déserte توسوس من الشواده ولا توسوس من الحوت. C'est pas possible. هذا التوسويس هذا لازم مرض sociétal عندنا احنا في بلادنا لازم نحيوه. Donc نتايا décidé تصدمت عند ناس عند جنس يا خويا, tu les prends comme ils sont بعقليتهم وعلى بالنا احنا باللي كيما يقول لكم كاين حوايج ما يقبلوهمش كي يجوا surtout وحنا من عندنا de notre part. يا خويا اسكت وما عجبكش الحال دير تقرقيبه رفض روحك شويه عاود هبط لبلادك والسلام عليكم وخلاص. ما تكسروناش ريساننا ما تكسروناش. Il y a des gens عندهم كيما يقول لكم des vies plus intégrées و des vies plus riches وعندهم ارزاق رزقهم ربي هنايا. كاين جزائريين خاوتنا راهم des millionnaires هنايا راهم لاباس بهم. انت ما ساعداتكش هنا ولا لقيت روحك ما لقيتش بلاصتك ولا ما عجباتكش يا خويا يقول لك les plus gênés s'en vont. بدل ما راح تستراح رفد قشك وروح ailleurs, d'accord? كاين ارض الله واسعه اصدم ailleurs بالك تلقى بلاصتك وبالك تلقى مجتمع يتقبلك ويدير لك اللحم حلال ويحل لك les piscines وما يديرلكش مشاكل. Donc هذه هي في اوروبا راهي la généralité, ça fonctionne comme ça. يا خويا ما عجبتكش l'Europe روح ailleurs. كاين بلدان اخرين ils sont plus tolérants, je sais pas, روح l'Angleterre بالك c'est un petit peu mieux بالك روح لكندا بالك تلقى روحك, d'accord? واللحم هاد القضيه تاع اللحم هادي شوفوا يعني الناس ils réduisent la vie تاعهم, le quotidien تاعهم غير في اللحم غير في المرميطه والدواره تاعنا. Problème تاعنا حنا تاع الكرش هذا c'est un problème كيما يقول لكم العرب كاع en général, c'est un problème كيما يقول لكم de fond. يا خويا وليدك بعثتو la cantine للفطور يا خويا tu dis قول لهم بلا حلوف ما ياكلش اللحم وخلاص ياكل les crudités ولا l'entrée ولا هذاك اللي ياخذو منه ويخرج. يلحق ال collège, problème تريغلام tous les jours تعطي له 5 اورو راح يشري un sandwich, une boisson, يفطر ailleurs وياكل واش يحب. ولا عشيه كي يدخل دير وليدك ستاك ولا دير له اللحم ولا les brochettes ولا الله يسهل عليك. رانا كاع في الحاله هذه on aménage ونفهموا ولادنا, on communique avec. ما حبوش يديروا لكم اللحم ما يدير لكمش اللحم. Déjà كي autorisa ونا نديرو الجوامع ونصليو autorisa ونا كيما يقول لكم نلبسوا certaines tenues ولا نديروا des associations حوايج من هذا القبيل ونخدموا وناكلوا ولادكم راهم يقراو راهم يداويو راهم déjà الحمد لله. Déjà كي يقبلوك عطاوك الفيزا و résidence déjà كمليح déjà راك شباب. Est-ce que حنا في بلادنا نقبلوا يجي عندنا جنس وغدوه يقول لك يا خويا انا يا خويا دير لي معبد تاعي وانا ناكل يقول لك لا لا انا ناكل اللحم تاع الكلاب حاشاكم ولا يا خويا ندير des restaurants تاع ناكل اللحم تاع الكلاب ناكل حلوف ناكل ونشرب الشراب انا normal ما عجبكمش الحال اعطوني حقوقي. ما نقبلوهاش انا ما نقبلوهاش ما تقبلهاش ما تقبلهاش. كاين حوايجك في بلادكم في بلادنا حنا قلت لكم inter ولايه, d'une ولايه à une autre ما نتعاملوش des fois et c'est une réalité حقيقه. كاين ناس تلقاهم deux ولايه هكذا متلاصقين ماشي نحكي على الشرق غرب, deux ولايه متلاصقين و ils sont rivaux mais se supportent pas, sans rentrer dans le détail ولا de vous donner des exemples. Je suis persuadé que راكم تعرفوا هاد ال sujet هذا. الناس ما تتحاملش كاين ولايات متلاصقين ما يتزوجوش بيناتهم, ils se marient pas entre eux, ما يبعثوش ولادهم يقراو à gauche à droite يعني واحد l'intolérance incroyable. Imaginez حنا يجي عندنا جنس من بوركينا فاسو ولا يلقاو un créneau خدمه ولا يجوا ما يتلايموا لك en communauté هكذا ويقول لك يا خويا حنايا ناكلوا هادي دير لنا اللحم تاع الشادي دير لنا. ما نقبلوش حنا ما نقبلوش. Déjà même يجي يخدم يضرب البالا ولا ي ramasse les mégots, il y a une partie de notre société déjà تشوف فيه de travers ويقول لك جاي ياكلنا الخبزه تاعنا. يا خويا الانسان هذا هو ارض ربي réellement. بصح quand tu n'es pas du كيما يقول لكم du secteur هذاك من حومه لحومه déjà تدخل يقول لك جا دير لنا في حومتنا ماشي حومتو جا حللنا هنايا boucher زعما حنا déjà on c'est compliqué entre nous. كيفاش حابين الناس يقبلونا؟ واذا راكم حابين انا قلتها لكم à travers d'autres vidéos اذا راكم حابين تحسنوا الوضعيه تاع la communauté algérienne بالاخص في فرنسا. اذا كم حبيتوا تحسنوها راكم 4 ملايين. Organisez-vous dans des associations propres, ماشي des organisations que des organisations à but religieux ولا des organisations. ديروا منظمات، ديروا كيفاش يقولوا، ديروا des associations culturelles صحاح، des organisations d'étudiants algériens. عندنا هنايا des dizaines de milliers d'étudiants algériens يجوا كل عام، راهم يجوا لفرنسا و l'Europe en général. Organisez ديروا des associations aide aux étudiants ولا des passerelles. ما نديروا والو حنايا، غير يلحق واحد يلحق بالفاليزه تاعو يحطها quelque part، يولي naviguer زمانه وينسى هذاك le travail la main dans la main avec les autres. خلاص، يقول لك انا naviguer روحي، نلقى خدمه، نلقى مرا، نلقى دار منا، نلقى منا، naviguer، ندير دراهمي، نبعث البلاد ولا مانيش عارف، ولا n'avancer هنايا ولا نصدم هنا على certaines choses. تقول له الجماعه تاع les étudiants اللي كانوا معاك العام اللي فات راهم يقول لك يا خويا يدبروا يصانهم، كل واحد حاصل بها. On est individualiste بصح في اللسان communautaire, c'est-à-dire oh oui, nous حنايا و les Algériens. بصح كي تجي في الحقيقه تروح dans les grandes villes, le nombre d'Algériens تلقاهم بايتين برا، ما لقاوش واش ياكلوا، يعني un chiffre qui fait peur, il fait peur, ce n'est pas normal في بلاد وين عندنا 4 ملايين. 4 ملايين راهي اللي قلت لكم راهي ليبيا ولا الشعب التونسي complet. Énorme, c'est énorme. Normalement رانا قوه سياسيه، قوه politique, c'est-à-dire ما كاش، قلت لكم في la vidéo، président يجوز في بلاد هذه بلا القوه تاع ال vote تاع الجزائري. C'est-à-dire on est la deuxième communauté après les Portugais français. Les Portugais, ils sont, je crois, 5 millions pratiquement, ولا 4 millions et quelques. Juste موراهم جزائريين. C'est-à-dire les Portugais دايرين لهم قيمة، عاطينهم واحد القيمة، يعني كيما يقول لكم اللي تشوفوا واش يديروا les associations، واش يديروا، comment qu'ils s'entraident entre eux. وحنايا chacun يضرب مقدافو، والله العظيم يخمم عليك، يجوز يلقاك في كارطون، حاشا اللي ما يستاهلهاش, bien sûr, je généralise pas، بصح je veux dire, la solidarité, elle est dans la langue, elle est في اللسان, elle est pas dans les faits réels. ما نديروش un groupe هكذا, association, ندومونديو les fonds à but non lucratif و à but باش نعاونوا خاوتنا ولا باش نعاونوا les nouveaux arrivants pour l'intégration. والو، zéro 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 et double zéro. انا عشتها في اوروبا كي جيت au début، البيبان الاولين تغلقوا لي من قبل الجزائريين. انا réellement, je l'ai vécu. ماشي j'ai pas gardé la haine، يعني au contraire, ça m'a permis d'avancer plus vite. والحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، والحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. قلت لكم راني عايش خير من بزاف قور، الحمد لله يا ربي، يعني بدعاوي الخير، مكتوب الله، يعني ربي اللي كتب لي اللقمه هذه والخدمه تاعي. بصح كما يقول لكم je l'ai vécu، يعني هذاك le manque de solidarité والاخر. J'ai كاين بزاف حكايات نقدر نحكي لكم des exemples، يعني والحمد لله. ماشي كاع، je généralise pas، كاين ناس، كاين جزائريين عاونوني، بصح j'ai eu beaucoup de portes qui يعني تغلقوا لي dans la face من ناس جزائريين يعني qui viennent de mon coin، يعني de ma يعني de يعني de mon bercail، من مسقط الراس. Donc هاد النقطة هذه لازم حبابنا، لازم الإنسان يولي لعقلو، ما تروحش عند الناس، انت راك ضيف. قلت لك à part ولادك كي يحلوا عينيهم يزيدوا لهنايا، يولوا citoyens à part entière, parce que على بلادهم حلوا عينيهم هنا. ما تقولش تقول له rentre chez toi ولا هذاك، بالك يقدر يريكلامي. بصح انت tu as débarqué, le débarqué, il subit. هذه هي، tu subis، تديها كيما كانت، و à toi de jouer و à toi de كيما يقول تنظم حياتك, tu t'organises en fonction de cette société. هذا ما كان، هذه هي le message اللي حبيت نلحقو لخاوتنا. Donc هضرنا على شكيب خليل، هضرنا على le deuxième sujet, les églises اللي غلقوهم في بلاد قبايل، و troisième sujet على هاد الناس اللي يعني suite كيما يقول لكم l'événement اللي صرا قدام l'ambassadeur وين حاشاكم رماو الزبل et tout. Donc هاد les trois sujets, يعني ça me tenait à cœur، وحبيت ندير هاد la vidéo هادي pour partager avec vous. Vous me donnez votre avis. Je pense, je pense que ce que je dis, c'est logique. Même des fois, العقل شويه يحبس ولا القلب يشمئز، بصح c'est réel, c'est du factuel. نهضر لكم حاجه réelle تاع terrain, c'est-à-dire c'est du retour d'expérience de terrain. انسان يعني حوايج اللي il a passé du temps و analysاهم وخمم يعني comment les mettre dans une boîte, يعني pour les contenir باش ما يخليهمش diffus. يعني j'ai réfléchi وبان لي يعني هاد واش راني نسرد لكم واش راني نحكي لكم, c'est la meilleure solution. هذا ما كان يا خو. راني quelque part لحقت لقيت جماعه, c'est imaginez-vous هاد dans ce sens, لقيت جماعه قاعدين مانيش عارف انايا شفت ال mouvement هكذا من البعيد شفتهم بالك مانيش عارف انا شفتهم يتكيفوا الحشيش ويشربوا في الشراب ويقمروا. يا خويا je regarde هكذا السلام عليكم يقولوا لي السلام نخزر هكذا ال mouvement ما عجبنيش نروح. ولا لقيت جماعه واحد اخرين لقيتهم ما يشربوش الخمر ما يديروش بصح كانوا يقمروا برك وقالوا لي روح روح اذا حاب تاكل معانا. بالك انا جيعان نقعد ناكل معاهم بصح je suis pas obligé ن pratiquer معاهم القمار. قال تقمر لا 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 خاطيني حبيبي معليش افطر نفطر هكذا نقعد نقضي هذيك الحاجه تاعي ومن بعد bon l'équipe بارك الله فيكم, c'est gentil منا يا السلام عليكم, à bientôt. هذا ما كان انا نبوجي حتى تلقى l'endroit ولا تكون انت dans une situation de force يعني تحسن الوضعيه تاعك الماليه والاقتصاديه ومن بعد تعيش كيما تحب. Même عند الناس تعيش كيما تحب, tu t'organises, même الفطور ما تفطرش تدخل العشيه تاكل غير طيبه من الارزاق. راك في دارك كيما يقول لكم غالق بابك وطبق tes traditions دينك في دارك, y a pas de problème ما يصيرلك حتى مشكل, d'accord? Juste pour développer la suite, على بالكم شفت انا شخصيا شفت dans certains pays في اوروبا هنايا وين درت فيهم كاين les Turcs. على بالكم les Turcs même في فرنسا يعني باش نزيدها لكم région parisienne et tout, الاتراك عندهم une mentalité يعني très très communautaire, très communautaire. Dans certaines villes où كاين بزاف les Turcs, على بالكم دايرين des associations, mais puissantes, des associations puissantes. تلقاهم عندهم الجامع تاعهم à côté دايرين par exemple شغل قهوه avec des tables de billard وشغل un petit club هكذا pour les jeunes باش ما يترينوش برا. وتلقى par exemple à côté une salle des fêtes غير تاعهم les mariages تاعهم الختانات وعلى بالكم الصوالح تاعهم. تلقى derrière une petite supérette. المهم دايرين يعني des associations وين عندهم réellement un but sociétal, c'est-à-dire et économique, c'est-à-dire معاونين الناس واحد الدرجه غير من لحيتو بخرلو, c'est-à-dire كاع la communauté تشارك ودايرين des choses vraiment utiles sans aller dans la démesure. وحنايا حنا الجزائريين نعطيكم exemple تاع الجزائريين dans certaines petites villes ولا petites villes وين كاين des communautés تاعنا تلقاهم l'association هذيك يديروا association وشنو هو ال but? غير الجامع نبنوا جامع هذا هو l'association. يعني ندير association واش دير هذيك l'association? تبني جامع. ماشي يقول لك دير association نبنوا جامع, effectivement, بصح en parallèle les jeunes تاع la ville هذوك اللي تريني ولا في les vacances ما يديروا والو parce que كاين الناس ما عندهمش les parents les moyens باش يخلصوا des loisirs ولا des vacances à leurs enfants. قال au lieu نشرو minibus ولا نشرو un vieux bus, on va le retaper غير بالعقل. هذوك الدراري tous les week-ends au lieu يقعدوا يترينو في ال quartier قال طلع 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 تشوف رفد, même si on les fait tourner ما ندوهمش كاع en même temps يدوهم البحر, parc d'attractions. ما يقعدوا يستناو في ال maire يدير لهم هاد les actions هادي يقعدوا يستناو في الكوار يديروا لهم هاد les actions وهما المشكل تاعهم في البريك والحصاير والجامع. يعني نديروا جامع قال l'association تاعنا عندها جامع, d'accord. وتلقى المغاربه في كيف كيف زعما communauté وين كاين بزاف المغاربه يديروا الجامع تاعهم التوانسه يديروا كل واحد متضارب dans son coin, il se bat في la mairie تاع la ville تاعو باش شكون يدي la suprématie يبني الجامع. قال الجزائريين بناوه هما داو يدهم هنا في la mairie, ils ont du poids, داو ال terrain وعطاو بناو جامع. هذيك la mairie لا فيها بزاف المغاربه بناو جامع الاخر توانسه بناو جامع, des fois des Sénégalais كاين بزاف بناو جامع. المهم la guerre تاع les mosquées, la حرب المساجد. هاي نهضر واحد حرب المساجد يا خاوتي في اوروبا تنخلعوا تنخلعوا تنخلعوا, c'est-à-dire وكاين وكيما يقول لكم les buts تاع les associations. انا شفت dans certains patelins, des patelins فيهم بالك نعطي لكم رقم هكذا بالك هذاك ال patelin فيه plusieurs familles هكذا وفيه واحد نقولوا واحد 400 fidèles في المسجد هذاك بناو جوامع تاع 1 million, 1 million et quelque. هذاك ال 1 million, 1 million et quelque. Avec créer une association à but non lucratif. Parce que, entre deux parenthèses, ما تبوليميكوش معايا، على بالكم الدين تاعنا حصيره ولا كارطون مقي، تتوضا ولا تتيمم بحجره، تقابل القبله وتصلي. تكونوا جماعه، تصلوا في ستاد، تصلي فوق ال gazon، تصلي في كراج مقي، تصلي في بيت ولا تصلي je ne sais où تصلي الصلاه جائزه. T'es pas obligé تبني لينا مسجد بالرخام ودير لي فيه سجاج fumé ودير المناره طالعه. C'est pas une obligation هذيك، c'est pas une obligation. حنا عندنا مشكل sociétal و les communautés تاعنا في الخارج عندهم des problèmes socio-culturels. كان عندنا مشكل social، كاين ناس مساكن ما واصلينش هذاك ال 1 مليون اللي رفدوه au bout d'une quête تاع plusieurs années، و des fois la mairie تعاونهم من كاين. المهم يرمسوا هذوك الدراهم، يبنوا جامع، وراهم قاعدين، رانا حابسين، on se regarde، نصلوا صلوات وتصلي الجمعه، d'accord. Juste pour dire، هذيك l'association بنات المسجد، بصح هذاك ال 1 مليون لو كان داروا به association ويغاماس les aides تاع les régions، les aides تاع l'État، ويديروا يعني par foyer tous les ans une petite cagnotte تحطها لداخل et tout، والله العظيم شوفوا يديروا des choses formidables, formidables pour les enfants تاع les petites villes هادو ولا les quartiers هادو، formidable. L'aide à la scolarité, les sorties culturelles, les sorties éducatives, يشريو لهم des vélos, يعاونوا des familles dans le besoin. كاين des fois des familles monoparentales، تلقى المراه وحدها مسكينه عندها un enfant malade ولا handicapé، والو. المؤازره قلت لكم دراهم des millions رايحين حصاير وبريك وبس، هذا ما كان. ومن بعد نقولوا القور ما يحبوناش ولا ما مش قابليننا ولا راكم كيما يقول لكم، comment vous dire، يعني on creuse notre tombe nous-mêmes. واحد السياسه تاع الغلق على النفس، الغلق على النفس، c'est-à-dire au lieu de s'ouvrir sur le دير association شابه و tu t'ouvres sur les autres وتعطي واحد l'image. والدراري هادو كاع قال dans chaque immeuble نديرو un كيما يقول لكم un واحد يكومونيكي تما مع les jeunes هادوك. قال bon، ال week-end روح روح تشوف انت، روح انت، روح، tac tac tac. الى يم les jeunes هادوك، vous faites quoi là؟ قال رانا قاعدين. واحد يلعب بال vélo ولا يتمسخروا ولا. قال روحوا، venez au local s'il vous plaît، ما تسناوش la mairie دير لكم ال local، ارواحوا. دخلهم، دير لهم، c'est des jeunes، جوز لهم des vidéos، ديهم السيني، je sais pas انا. هذوك الدراهم utilisez-les pour améliorer le quotidien تاع les jeunes اللي ضايعين في certains quartiers ou certaines banlieues, améliorer-les pour les aider à la scolarité باش plus tard يولوا des gens intégrés par يعني leur intellect et leur diplôme et leur savoir-faire. عاونوا certaines femmes ولا certaines familles monoparentales ou des femmes ساكنه sont dépassées des fois بالدراري، الاب راح ولا تلقاها حاصله، الدراري ils virent vers la délinquance. Essayez de يعني de faire ce travail باش تلاهيو الدراري. انا والله غير شفت هذوك l'exemple تاع les Turcs اللي حكيت لكم عليه، صدقوني والله غير غرت اخوتي، غرت، j'étais jaloux. قلت لهم c'est pas possible ديروا هاد la structure هادو، و pourtant الاتراك معروفين بال bâtiment، هما يطلع لك جامع راسك يحبس، هذيك la mosquée bleue ديرها لك في وسط باريس si tu veux. واش دايرين حبابنا؟ اونغار برك، دايرين un bâtiment industriel، hangar propre هكذا l'extérieur، hangar عنده une petite porte هكذا تدخل، زرابه مقيين، un coin تاع يعني تاع الوضوء propre propre، ni plus ni moins، ما كان لا موزايك لا رخام لا والو، propre، يصلوا. بصح l'investissement le principal تاعهم الكبير راح في هذيك l'association culturelle و le club تاع les jeunes، راح في la salle des fêtes parce que تدخل دراهم l'association هذيك communautaire تاعهم، وراح في la supérette derrière وين les prix sont très très intéressants للناس هذوك. ودايرين même un bureau فيه traducteur، فيه une aide juridique. المهم والله غير تنخلعوا يا خوتي، معاهم متعاونين بيناتهم معاونه كبرى. وما نحكي لكمش على les Chinois، les Chinois c'est encore pire. Les Chinois dans certains quartiers في اوروبا، عباكم واش يديروا؟ يدوروا على كاع les commerçants واحد بالواحد، يدوروا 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 يدوروا. Tous les 6 mois à peu près ils exigent une somme. قال حط، شوف هنا، قال ال commerce تاعك en fonction de la grandeur ولا du chiffre d'affaires, tu donnes tant, tu donnes tant, tu donnes tant. يديروا des sommes, des très très grosses sommes. Des fois ils réunissent 500 000, 600 000, 700 000 حتى 1 million en fonction de la grandeur de la communauté. واش يديروا؟ يبيعوا des tickets tombola. Les ouvriers, c'est-à-dire le chinois هذاك الحمال, femme de ménage, le chinois simple, c'est-à-dire هذاك المرفه, le commerçant اللي حط دراهم ما عندوش الحق يلعب في الطنبوله هذاك, يحط ويسكت. قالت t'as pas le choix, حاط تشوف هنايا, sinon la communauté ما تعاونكش. يحط و tous les 6 mois, قلت لكم, à peu près يجبدوا واحد يخرجوا une famille chinoise de la merde. قال هاك حبيبنا, هاك la cagnotte هذه فيها 600 الف اورو, طرطق فيها تشوف commerce النار تشعل. يخرج من la merde, c'est-à-dire il sort du monde ouvrier و les patrons du jour au lendemain, ويعاونوه les fournisseurs ويعاونوه les travaux ويعاونوه منا. Tous les 6 mois تخرج une famille chinoise dans les villes où كاين des grosses communautés chinoises من la merde. يولي ما كان عنده والو, كان يرفد بالشريطه هكذا يحمل كراطن عند grossiste, يولي عنده tabac في باري ولا حوايج من هذا القبيل. يعني تنخلعوا. حنا non, حنا لا لا, حنا objectif تلقاهم يجروا في les marchés ومنا عاونونا الجامع جامع جامع. C'est bien, مانيش نقول يا خوتي, مانيش n'interprétez pas ce que je suis en train de dire de travers. قلت لكم دينا simple حنايا, ما t'as pas besoin الرخام والجوامع يعني وكيما يقول لكم le high-tech, حصيره حجره تاع تيمم, la propreté وتصلي, basta. اذا فريتها la communauté تاعك مليحه وما كاش مشاكل و y a plus problèmes sociaux, ما كنطلعوا les tours كاع si vous voulez. D'accord حبابنا, راني طولت عليكم la vidéo هذه, j'espère que عجبتكم و j'espère ان شاء الله كيما يقول لكم mon message ne va pas être mal interprété surtout. D'accord, يعني essayez de le prendre avec pragmatisme et logique ونحو العاطفه, نحو العاطفه surtout من votre pensée. D'accord, و on échange et j'attends vos messages et الله يحفظ بلادنا et je vous dis à très bientôt ان شاء الله والسلام عليكم.